Moien an häerzlech wëllkomm bei Kurioses am Natur a Geopark, eiser Serie wou mer iech kuerz a knackeg, interessant a wéineg bekannt Fakten iwwer den Natur a Geopark Mëllerdall verroden. Déi Plaz, op där ech grad stinn, gesäit op den éischte Bléck net besonnesch spektakulär aus. An trotzdeem ass se historesch vu grousser Bedeitung, well hei ass deen eelste bekannte Lëtzebuerger entdeckt ginn, de Loschbuermann, quasi de Lëtzebuerger Pendant zum Ötzi. Bei Ausgruewungen am Joer 1935 ass um Loschbuer ee gutt erhalent Skelett vun engem Mann fonnt ginn, dee viru ronn 8.000 Joer gelieft sollt hunn. Et war e Jeeër a Sammler aus der spéider Mëttelsteenzäit, dee warscheinlech bei dësem Fielsiwwerhang gewunnt hat. An der Steenzäit goufe sou Fielswänn dacks vum fréie Mënsch als Abri genotzt. Fir méi iwwer de Loschbuermann gewuer ze ginn, hunn ech elo ee Rendez-vous mam Patrick Michaely vum Natur Musée. Do ass de Loschbuermann nämlech ausgestallt. Gudde Moie Patrick. Moie Conny. Ma komm, dann stellen ech der de Loschi emol vir, also onse Mënsch aus dem Mesolithikum, sou wéi mir ons deen eben haut virstellen, unhand vun deem wat mer wëssen, unhand vum Skelett an dann awer och vun den DNA-Analysen. Esou e Mënsch, ee Meter 60 ongeféier grouss an, wat interessant ass, en hat eng basanéiert Hautfaarf an blo Aen. Wéi huet de Loschi dann deemools gelieft? Ma de Loschi, dat ass natierlech en typesche Jeeër a Sammler gewiescht. En huet ganz sécher kee Weess giess, en huet och keng Mëllech gedronk, et ass nach keng Landwirtschaft ginn. Also dat si Saachen, déi mer ganz gutt haut natierlech schonn wëssen. Hei gesäis de elo de Skelett, sou wéi en dann 1935 fonnt ginn ass, also den Original vum Loschbuer, 7500 Joer al. Et ass e Mënsch, dee begruewe ginn ass, nodeem en gestuerwe war. Et huet en och niewendrun, nieft dem Skelett, och nach eng Rei vu Grafbeilagen fonnt, Feiersteng, also esou Schaberen, mat deenen en dann eben och konnt schaffen. Wat war dann elo iwwerhaapt d'Doudesursaach? Weess een dat? Jo, also dat ass eng ganz spannend Fro. Also ganz genee net. Mee dat wat ee weess ass, datt de Schiedel, deen ass ganz genee analyséiert ginn an do ass beim Kifer huet een d'Spuere vun engem Abszess fonnt. Also en Abszess, dat ass eng ganz staark Entzündung, déi bis an d'Schanken eragaangen ass, wat och zu Bluttvergëftunge kann féieren. De Mënsch, deen hat ongeféier tëschent 34 an 47 Joer. Also dat kann ee sécher soen. An an deem Alter an zu där Zäit war natierlech dann esou en Abszess mat esou enger Entzündung ganz oft gläichbedeitend mam Doud. Et ass wierklech erstaunlech, datt een no esou villen dausend Joren ëmmer nach erausfanne kann, wéi eng Persoun ausgesinn a gelieft huet. A wie weess, wéi eng aner Geheimnisser nach am Mëllerdaller Buedem begruewe leien. Domat si mer dann och schonn um Enn vun dëser Episod ukomm. Ech hoffen, dir konnt eppes dobäi léieren a freeë mech schonn op déi nächst Kéier.